Namhlanje kuqatshelwa usuku lokulumkisa ngobuzaza becuba kwihlabathi liphela. Lusuku lokufundisa uluntu ngobungozi becuba emzimbeni kwakunye nemfuneko yokuyeka ukutshaya. Umbutho wezempilo kwihlabathi uqwalasela ukukhusela ulutsha ekulukuhlweni zeenkampani zecuba kwakunye nokunqanda ukusetyenziswa kakhulu kwenicotine kumxholo walo nyaka. Ukusetyenziswa kwecuba kubangela ukusweleka kwabantu abayi-8 million ngonyaka kwihlabathi. Umxholo walo nyaka ujoliswe ekukhuseleni abantwana nolutsha bangasetyenziswa ziinkampani zecuba. As a government, we have the responsibility to equip our young people with the knowledge about the dangers of using tobacco and nicotine products. Kusenjalo, abemi boMzantsi Afrika batarhuza kurhulumente ukuba avumele ukuthengiswa kwecuba ngelixa lokumiswa kweentshukumo ngenxa yentsholongwane ye-corona. If I want to stop smoking, it's my choice. If I want to smoke, it's my choice. Oku kwenzeka ngelixa inkampani erhweba ngecuba kweli ibuyele ezinkundleni ukunyanzelisa urhulumente avulele ukuthengiswa kwecuba kwaye ifumana inkxaso engagungqiyo kubalimi oosomashishini kunye nemibutho yeengedle zemidiza. To date, we have received no formal response from the government, and BETSA has concluded, therefore, that the consultation that government has taken so far has excluded us and leaving us with no option but to pursue this option. Amazwe angaphezu kwama-30 kwilizwekazi iAfrika asakumisile ukuthengiswa kweemveliso zecuba. 146,000 Africans die from tobacco-related diseases. Illness related to tobacco use accounts for 3.5% of annual total health expenditure in the Africa region. Umbutho wezempilo kwihlabathi umemelela bonke abachaphazelekayo ukuba bayeke ukwenza intengiso zecuba ezenza kube ngathi into ephucukileyo ukumpakuza umdiza nokungasetyenziswa kwabantwana kolu shishino.